Olá, de onde vocês estão nos assistindo? Escrevam nos comentários. Vou adorar saber. E não se esqueçam de se inscrever no canal. Assim vocês não perdem nenhuma das nossas histórias misteriosas. Vamos embarcar nessa aventura juntos. Eu devia ter voltado. Sei disso agora. Da mesma forma que sei do peso do seu feio que vive dentro daquelas paredes. Seu fecio que feio fe, a voz fecia de som, mas prison feia de outra coisa, densa e femida como o ar de Salvador. E mar feio, mas voltei. Voltei porque minha fei morou, e porque a casa ficou para mim, e porque que 18 anos desveio Paulo tinha me endurecido suficiente para aguentar qualquer coisa. Pelourinho ainda tive a me oferecer. A cidade te dixa ir, mas nunca com as MFOs completamente livres. Sempre fica uma pedra das ladeiras enfiada em algum bolso sem que perceba, e você camina anos com esse peso acando que fez cansa feio. Es fez saudade. Es fez a dificuldade comum de quem saiu de lugar que fez esquis os seus mil. Tenho 40 e tia fez anos. Duas de feachios e tia fez de mimali. Uma licença fea do trabalho. Que ninguém fez. Me pediu de volta. O primeiro marido era engenheiro, educado, gentle fez super, fez e vazio no maio como certos frutos de casca grossa. O segundo era físico, cheio de dentro mas com tipo de plenitude que feo cabia nenhum apartamento. E nenhum cotidiano. E nenhuma segunda. Verdadeiramente com glofea para lavar. Ambos ficaram para tafes e feo Paulo com a mesma facilidade com que eu dexi Salvador. Com a diferença que o dexa Salvador costumanis porque a cidade sangra quando você vai de embora e você carrega o senzela sem saber que o fim dela en feito suyo. Fui criada naquela casa at feos 25 quando fugi. Essa foi a palavra certa. Fugi para o sul com o engenheiro que feo valia o prefeio da passagem. A casa ficou com minha memfai. Minha memfai ficou com a casa. Elas envelheceram juntas. E eu subi disso de long. Por telefonemas curtos e cartas que respondiam perguntas que eu feo tinha feito. Como se minha mãe soubesse exatamente o que eu precisava saber e se recusas a me dar mais do que o necessário por uma disciplina que eu sempre confundi com frisa e que es fé. Mais tarde entendi como amor do tipo que fé qualquer depender de ninguém fem. O casa feio fica numa ladeira lateral e o Pelourinho a 2 ruas da igreja do Rosfírio dos Pretos. Fei sobrado colonial dos século XVIII, paredes de metro e meio de espessura,
azulejosportugueses.com rachaduras, cor de ferrugem, querimam as formas de rios, vistos de cima, janelas de guilhotina que arrangem como osos velhos. Quando o vento vira, a fachada feia amarela, o ira amarela, antes do sal marinho e do tempo transformarem a tinta numa coisa já oca e cinza. A cor de uma ferida que oiem, febo fecha mas, que tam, femam feo mata, apenas fica, como testemunho de que a pele de baixo foi mais dura do que parece. Aroma na frente, foi estreita demais para dois carros passar mal, mesmo tempo, e nos dias de festa, festa aqui foi uma palavra que enfeio para de acontecer. E Salvador, toda semana tem motivo para batu, que o ident feie gente na rua, at feia madrugada. A casa inteira vibra como som que sob das pedras. Som que vo fez sente no peito antes de ouvir com os ouvidos. Embaixo fica o que já foi, armas. Depois oficina de farero. Depois nada. As paredes do armas femem ainda guardam os ganchos de ferro onde se pendurava mercadoria. O que tenha sido pendurado naqueles ganchos. Porque eu aprendi que em casas desse tipo, dessa época, dessa sede, a palavra mercadoria tem espectro de significados que nenhum invento colonial registrava com honestidade. E em cima ficavam os quartos, a sala como a soalho de peroba encerrado, que minha vai luzia toda. Sexta-feira como uma flanela amarrada no rodo, a cozinha que dava para quintal de paredes, altas cobertas de samambaia e de uma mangueira plantada 40 anos a fez, que havia crescido muito. Ao fim do espafeio dispõe feio, como rafezes que entravam pelas juntas das pedras como dedos, que em feio queriam soltar. Minha vai se chamava do rival. Era nome de homem que ela carregava, com a tranquilidade de quem carrega uma cruz. Nem orgulho, nem verna, es fei costume. Ela era filha de pescador de Itapu fei guitina esperado menino e recebido uma menina e en feio havia mudado o nome, porque havia prometido fei. Nossa Senhora e promessa se cumpre, seja al fei o que seja. Ela morreu no domingo de janeiro deram, que o feitiço disse ter sido arrepido e índolo, mas que eu en feio acreditai, porque nada naquela cidade de fei arrepido e nada naquela casa fei índolo. Amortam Salvador temem, ritmo piar fei prio, lenta na chegada, impos feval de apressar na despedida. Cheguei numa feia, feira de tarde, como uma mala e meia esperan, feia de resolver tudo em 2 semanas. O te feici, me disse, no só fei da ladeira, porque o motorista disse que o carro em feio subia, como a chuva que tinha café do
demais fei, do demais feio asfalto, vira espejo nessas horas, e as ladeiras do Pelourinho en feu padoam, niu liso nem presa. Subia pifei como a mala, no cascalho mojado, y o cheiro de Salvador foi entrando pela garganta. De jeito que nem uma lembran featinha, preparado mareja vinda da faia. Dentro foi queimado de algum tabuleiro distante qui, ainda fumegava de pó, da tarta de vendas, urina de gato misturada com jasmim queixa, em algum muro, em vis fevel, o odor específico de pedra belha que absorviu 200 anos de umidade e de vida e de morte e, en feo distingue, ma coisa da outra, pare no meio da ladeira como fêlego, curto e olhai para a fachada do casa feio LFM cima. A tarde batia de lado na parede amarela e vazia. A tinta velha parece dourada por el momento. O tipo de beleza que a cidade distribui sempre com generosidade e sempre sem aviso. Havia uma romfelia crescendo entre dois azulejos da janela do primeiro andar, pequena, vermelha, no centro, como uma brasa impossível naquele espaço onde oxa, ia ser fêmica rachada, minha matéria arrancado aquilo, en feo porona, mas por cuidado. Ela cuidava casa como de uma pessoa comecisa de atan, feio para en feo, entrava indicad, fendicad, fincie. A brom felia crescia sozinha agora iu en feo subi se divia. Ti fela o desaficar, dice ficar. Continui subindo. Acha ventru na fechadura com dificuldade, raspando contra uma ferrugem interna caucidia devagar. Como se a casa estis testando a serie de denten feo antes de decidir abrir a porta, abriu com suspiro. En feo fe met fe fora, o ha represado de dentro encontrando, o ar de fora com o. Som inconfundível de pres fao que se equaliza. Som qui chaver das paredes, al fin de verdad porta, como si a casa entera tivs prendido a respirar feo, esperando, agora deixas ser o corredor, era escuro mesmo, como a tarde alfeforia. As venezianas do andar de cima estavam fechadas e a luz quase entrava pelo vifeo da porta desenhava retíngulo amelado no assoalho de madeira enegrecida, dentro da quale retíngulo de luz e via as partículas de poeira flutuando como se estivessem sido perturbadas e pouco, como se algo feio tivesse caminhado por ali minutos antes. Cheirava almofado e algo mais bergamota, talvez o folio de cravo que minha mãe passava no pesco feo desde sempre. Fiquei parada por tempo que, en feo souvenir, adorveo como sempre vinha com ela, retardada, desfarfaiada, de outra coisa, chegando muito depois do momento em que eu estava preparada. Oeste de Grastinam,
vocabulario pia vaprio de rangidos que me o corpo ainda sabia de cor. Meus pis pisavam e mem feria nos lugares que faziam menos barulho. Como se 18 anos enfeio tivessem apagado esse conhecimento que mora no em fez culo antes demora na cabe feia. A cozinha tinha uma tiela com laranjas secas no centro da mesa. Laranjas que haviam confiado frescas e que o tempo transformara em esferas enrugadas e escurecidas como cheiro de cravo concentrado nelas como se houvessem absorvido o perfume de minha mafai. Agora o libersem devagar para que a casa enfeio ficasse. Sem ele de uma vez. O quarto dela estava arrumado como se ela fosse voltar. Cama feita com a colcha de croc. Feia amarela, os santos. No orat ferio, nossa senhora. Do rosfírio, no centro, como coroa. De prata escurecida. Esfio Jorge Federita, como lan feia levantada. Oryx fe inominado fe esquerda com olhos de mi fianga azul, que me olhava desde a infância com uma aten. Feo que eu aprendi, aprendi. Feo devolver o espelho do arm fira coberto com pano branco. Esse costume eu conhecia cobrir espelhos quando rei morta, caçar para que alma do morto me feo fique presa no reflexo, mas quem tinha coberto minha me fe morava sozinha. A vizinha, talvez, Dona Sebastiana, que tinha uma chave extra e que eu sabia ter cuidado de minha enfai nos últimos meses com a silenciosa dedica feo das pessoas. Velhas que já fe enterraram tanta gente que hemos. En feo as assusta mais, daiseo pano, en feo me sentia, en posi feo decidir, o qui e mort Mahesia, o eu en feo Mahesia. En feo, barulho. A casa tinha barulhos, de sobra, o madeiramento trabalhando, com o vento, que subia da batea de todos, os santos, os ratos no foro do tito que faziam, raspa cont fenio que você aprendia, e ignorar os canos que gemiam quando a presfata figura mudava. En faco foi. Barulho temperatura dormi no meu quarto antigo. As paredes com o mesmo azul, cinza disputado para uma cor sem nome. O mesmo arm frio de duas portas. Como uma feneta solta que nunca foi consertada, e cordaiai fez duas da man, ficam frio. E Salvador, e janeiro, fez duas da man fe. Frio que en feo vinha de fora. Do lado de fora o calor era pesado mesmo fe noite. Aquele calor femido de cidade, fe beirada ba. Pejar que aqui é feio esfria, de verde nemno inverno. O frio estava dentro do quarto, dentro de canto específico, o canto fe esquerda. Porta onde minha enfaitina, o costume de pendura, o terfeio na parede. Terfeio de contas pretas como uma cruz, de madeira escurecida, que ela dizia ter pertencido
Fia vi fico eu nunca conheci. O ter feio en feio estava mais feio. Mas o frio estava no exato lugar onde ele costumava ficar. Como se algo houvesse ocupado o espaço de vazio. Vazio, fiquei olhando para aquele canto. No escuro, o quarto en feio estava completamente escuro porque a luz das velas do Pelourinho entrava pelas frestas venezianas. Uma claridade cor de mel podre que desenhava listras finas no azul esperei que o frio fosse embora. O que se explicasse, o que tomasse uma forma reconhecível que eu pudesse nomear. Nada aconteceu. O frio ficou como uma companhia mágica que o havia sido convidada, mas que en feio podia ser expulsa pela cortesia. Adormeci muito tempo depois. Da como o frio no canto como sentinela que vigiava sem amiga. Da man fei dona Sebastiana veio. Tinha 80 anos e o anda de quem passou a vida subindo ladeiras, ombros levemente para a frente. Pernas com a musculatura compacta de quem conhece o esforço de cor. Trouxe pote vatap, fei que disse ter sobrado da noite anterior, mas que eu soube ser feito especialmente porque o pot estava quente e girava a coentro fresco e a cama feio, seco, do mercado do modelo. Sentamos na cozinha com as laranjas secas, necas e ela me contou como minha mãe tinha passado os últimos meses, os remédios para a feito que tomava, sem reclamar a missa toda domingo mesmo, quando a perna do feia, a televisão feio ligada fei noite, en feio para assistir mas para ter barulho, o tipo de barulho que a solid feio exige para ser suportável. Ela andava conversando sozinha, disse Dona Sebastiana, sem drama, com a voz de quem relata o feio do tomate. Mas feio era sozinha, isso eu posso te dizer. Perguntei o que ela queria dizer. Ela encheu a colher de vatap. Fei e respondeu sem me olhar. Aquela casa tem gente demais nela. Cansi, feio, sempre tive. Saba, faz sabia. Disso, você tem, fem sabia. Quando criam feia, es fei que criam feia, aceita as coisas, e adulto acha que sabe, mas tu crias. Coisa, havia perguntas que funcionavam como portas, que uma vez abertas, en feio podiam, mais fechadas, e eu ainda en feio estava, pronta para todas elas. Encontrei os cadernos na terceira tarde, numa caixa de sapatos, no alto do armário do quarto de minha mãe. Eram 6 cadernos, de capa dura, com espirais de metal enferrujado. Minha mãe tinha o hábito de escrever receitas, prefeitos de mercado, com comment, vídeos de imagem.
en dia fios de pessoas com uma palavra de contexto e ao lado. Concerta fogo feo, cobra justo, filhada com si, feo do sobrado azul. Nos quatro primeiros cadernos era isso o registro prosaico e amoroso de uma vida vivida. Como tem feo, aos detalhes pequeninos, confeiam o tecido das coisas. Mas nos últimos 2 anos os cadernos tinham mudado, havia algo diferente. Antes mesmo de ler, uma textura diferente nas páginas, silfecio diferente quando eu as abria. A letra ficou menor, mas inclinada para a esquerda, como a caligrafia de algo feminino que escreve com pressa. Huyó com medo, depois o conterfedo. Ela escrevia sobre uma mulher, nem feio pelo nome. Ela esteve aqui ontem fei noite. Escrevia, minha mãe, como deita, e ao lado. Ela an feio falar, mas eu entendo. O queer. Ela queer, que algo feio, saiba aqui. Esteve aqui. Noutra entrada, ela cora sem barulho, com a boca aberta e os olhos muito abertos. E quando cora ou da sala, fica frio de repente como se uma janela tivesse aberto, mas nenhuma janela abriu. Acho que ela feio sabe que est morta. Ou sabe feio pode aceitar porque ainda tem coisa por fazer. E numa entrada perto do fim do último caderno, com uma letra grande e regular de quem escreve como feio que tremem. Ela me mostrou a porta. Feio a porta da frente, a outra. E eu já fez igual, fez a outra, sempre sub. Guardei a chave, mas fez ao se divo abrir. Fechei o caderno, fui et fei a janela e fiquei olhando para a ladeira. El fei baixo, onde duas crianças feias jogavam bola contra a parede de uma casa, com a pintura descascada e camadas de cores diferentes como uma arqueologia, rosa sobre verde sobre amarelo sobre branco original. E homem consertava uma bicicleta virada calfeada, com a concentração de quem enfio tem pressa para nenhum lugar. A normalidade daquilo me fez bem por momento. Depois lembrei que minha mãe tinha vivido naquela casa, como uma mulher que corava sem barulho e queria que algo soubesse algo que ninguém havia conseguido ouvir. E a normalidade da ladeira feio, e diante mais nada. A outra porta, repetiu Dona Sebastiana quando liguei, sem nem esperar que eu terminasse de explicar. Foi a porta do quarto do fundo, aquele que sua mãe estava trancado. Havia quarto que eu nunca tinha entrado. Na minha infância, ela ficava trancado com a naturalidade, coisa que sempre foi assim. E eu aprendi cedo que perguntar era
perguntar-se-em resposta, minha mem fai, mudava de assunto com uma suavidade que era, na verdade, muro. E eu havia assumido que era quarto de despejo, ou avaria estrutural, as razões mundanas que justificam quartos fechados em casas velhas ou que tem l'elfe dentro. Perguntei. Dona Sebastiana demorou. Ouviu tambor, distante ao fundo da liga feio, vozes de conversa que eu enfeio. Alguém falava, o latido breve de cachorro, o que sempre tive a la dizer. A história da casa, encontrei. A chave, notas hierográfica da moda. Debaixo de uma faixa de tecido, cor de rosa, gasto e desentinho desfeio bonito com a borda dourada desgastada pelo manuseio. Era uma chave velha de ferro, pesado, do tipo que abre fechaduras de espelho, a haste longa. O arco circular como os dentes grossos. Estava embrujada num pedaço feio de pano branco, amarrada com ferro vermelho dado e tafes, fez, e havia como cheiro acre de profego que eu reconhecia das garrafadas que minha mãe comprava no mercado toda vez que algo na casa parecia desequilibrado. Pimenta fio vermelho, pano branco. Minha me havia embrujado aquela chave proteo como se protegesse algo que en feio devia ser, ou eu como se protegesse a si mesma de algo que a chave poderia desejar entrar. Esperei escurecer. Acendi as velas do oratório. A vela branca para Nossa Senhora, a vela azul para os santos do mar, uma palha de azeite num copinho de vidro para Oryx fe semnum, que me olhava com os olhos de mi feanga. En feo por fe exatamente, mas por respeito ao ritual, que fe diferente de fe mas que tem superior, peso e sua pior, fe praia eficácia. Pouco o ritual feio corpo fazendo o que a crân feia prop fei fez vezes o corpo sabe mais do que a crân feia. O quarto do fundo ficava no fim do corredor, antes da escada do armas fame. A porta era de madeira maciça, mais escura do que as outras portas da casa. A madeira com uma qualidade densa, como se houvesse absorvido algo que a tornava mais pesada do que devia ser. Havia painel entalhado que eu nunca havia examinado de perto. Figuras humanas pequenas, toscas, entalhadas por uma feio, urgente guiva, chife sentia na profundidade irregular dos cortes. Figuras em fila de dadas, ou talvez amarradas, impossível dizer como entalhamento, antigo e o tempo, que havia suavizado os detalhes finos, a sequência de corpos e linha, a suggest feio de correntes, ou de cordas, ou de fios, que seguram pouco. Vestido qui resta quando o resto foi tirado. A chave intrusium resist facie. A porta abriu sem ranger.
o quarto era menor do que eu imaginava. Paredes de cal nua, sem reboco decorativo, sem nada que indicasse uso humano confortável. A cal escurecida na altura do teto por uma mancha de fuma feia, antiga que se espraiava a partir de fênico ponto, como se uma chamatis queimado no mesmo lugar por anos de fecas et fe marca o teto para sempre. Uma janela lacrada de tijolos assentados de dentro, buffet via isso no acabamento irregular na argamassa que escorria para o lado interno. Algo firme havia fechado aquela janela de dentro com a frequência de quem enfiaria que algo dentro do quarto olhasse para fora, ou com a frequência de quem enfiaria que nada de fora entrasse. As duas coisas veio mais frequentemente a mesma do que passem. Notei debaixo de uma camada de poeira prensada quase em pedra, a poeira de quarto fechado por defecas tem uma consistência específica. Veio a sedimentar feio uma estratigrafia que fez arqueológica havia marcas. O retângulo iníquo fevoco de onde uma cama havia estado menor que uma cama de adulto e a dois palmos da cabeceira, dois arcos no assoalho onde o ferro havia mordido a madeira por tempo suficiente. 10 sulcos nem dois séculos de poeira haviam preenchido. Sulcos de correntes, sulcos de argola presa e o assoalho, para que o cu estava preso em feio pudesse ir muito longo. No canto, o canto fe esquerda da porta, o mesmo canto espelhado do meu quarto do outro lado do corredor onde eu havia sentido o frio na primeira noite. O frio havia irradiado através da parede por metro e meio de pedra e que havia guardado o segredo por mais de 2 séculos, mas nem feio havia conseguido guardar o frio. Havia algo na parede, baixo, perto do rodapé, quase invisível sob a cal suja. Precisei me ajolhar e aproximar a chama para ver. En feio entalhado, en feio pintado, riscado com alguma coisa dura, uma pedra pequena, ou a borda de uma argola, como forfeia e a passifene de quem feio tem outra forma de existir. No mundo alfem daquele fênico registro, daquela fênica prova de que estive aqui, de que tive, não de que foi, real Rita, fiquei de olhos naquele assoalho por tempo que feio posso medir. A vela oscilava corrente que eu feio sentia na pele, mas que obviamente existia. Havia folhagem nas minhas memfeios e quando eu passei os dedos pelo nome, devagar, a ponta dos dedos nas ranhuras que o instrumento havia feito. No cáliz fez 250 anos. O no mera braço, elemento feio havia
tido muito tempo. As feos haviam estado parcialmente presas. Raso más permanente. Raso más acrio. Frío estava. No canto acima. Tu nome. Desta vez feo era o frio difuso da primeira noite era frio com forma, como concentra feo de algo que existe num espaço pequeno por muito tempo. Frio que era e eu entendi naquele momento de joelhos, como a folhagem nas feoes. Uma present feia, feo. Uma a minha feia. A different feia entre as duas feia enorme. E feia different feia. Que eu feio havia entendido na primeira noite e que es feia entendia agora. Cop o nome dela sob os dedos. Dona Sebastiana me contou o resto naquela noite, sentadas no quintal debaixo da mangueira. A velha falava olhando para a feio, feio, para mim, como Tom de Quem conta uma história que conhece há muito tempo e que desistiu de esperar o momento certo para contar porque o momento certo nunca chega e a história fica engolida. A casa tinha pertencido a uma família de comerciantes portugueses no século XVIII. Coronel Ferreira o título honor ficou comprado que os homens daquela época usavam como destino feo entre si mesmos e os que o tinham poses. A família tinha chegado de Lisboa com capital e intenção de prosperar. No ficar no fumo. Tudo que Salvador oferecia a quem tinha dinheiro para comprar o que a terra produzia pelo trabalho de quem nem feo recebia nada, feo era incomum. Era a norma, era o tecido sobre o qual a cidade havia sido bordada. A família tinha escravizados. Claro que tinha. Toda a casa daquele porto tinha os registros da igreja do Rosário dos Pretos, a única igreja em Salvador, onde os escravizados podiam ser batizados, enterrados, reconhecidos como almas. Registravam nomes. Idades aproximadas, precedências quando se sabia. Minha mãe tinha passado semanas nesses arquivos, conforme os cadernos registravam. As entradas ficavam mais esparsas. Nos dias de pesquisa, como se as noites depois fossem passadas demais para escrever. Batizada com nome de santa porque o nome africano, o nome real dado por uma mãe, num lugar que ela nunca veria de volta. Nunca foi registrado em lugar nenhum. Uma menina que havia chegado foi casa do Coronel Ferreira com eu, 9 anos. A documentação colonial em feo era precisa com dates de escravizados. Eram registrados como objetos que descreve fez de utilidade, nunca com a história que este foi portáveis de uma pessoa que tem passado, nome, el fegua e o mundo que foi,
separado de la pela fue fea, y la había tentado fugir. Ese registro existía, una nota de un piférico loco. 1771. Uma escrava da casa do coronel Ferreira, de nombrita, capturada ao tentar descer a ladeira e embora com os bifes descalfeios sem pertences e em estado de grande agitação. O piférico havia registrado com a neutralidade burocrática feita de quem documenta o trivial o que havia acontecido depois. A nota en feo dizia: as notas nunca diziam depois. O depois ficava enterrado nas paredes das casas, nos sulcos dos açorros, nos nomes, riscados no cal onde ninguém fêmea pensou em procura por 250 anos. Sua fé acreditava que Rita nunca saiu desse quarto depois da fuga de si Dona Sebastiana. O vento veruitro, o cheiro da bafaia por cima do muro, aquele cheiro de feijoa salgada e diesel de barco que veio, o cheiro permanente de Salvador, quando o vento bate do lado certo. E eu acho que lá estava certa. Perguntei quanto tempo Rita havia ficado naquele quarto antes de morar. Quanto tempo o espírito havia ficado depois. Quanto tempo de silêncio e frio nam. Canto de calor de o fênico registro de existência era nome riscado como o que sobrou de liberdade depois que o mas havia sido tirado. Dona Sebastiana en feo respondeu: fico olhando para a mangueira por tempo longo. Depois dizem voz de feo baixa que eu precisei me inclinar para ouvir. Alguns en feo podem ir embora, enquanto en feo se serão reconhecidos. Enquanto ninguém fé molhar nos olhos delas e diz: e eu sei que voc fé estive aqui, e eu sei que aconteceu estuvendo naquela noite nem feio dormi. Fui ao quarto de Rita com 2 velas e me sentei com as costas contra a padosta, de frente para o canto. O assoalho era duro e frio contra os ossos do quadril e eu disse ser porque havia algo adequado em sentir. Aquele desconforto naquele espaço, naquela hora, como uma forma enferma de cumplicidade com o que havia sido sentido naquele mesmo seu por corpo muito mais jovem e muito mais sofrido. O frio veio perto da meia-noite, com a qualidade de uma atan, veio-se virando, como se a presença no canto houvesse percebido que algo havia mudado, que a porta havia sido aberta, que o nome havia sido encontrado, que havia algo feio sentado naquele assoalho por vontade, pior febria, e feio por acidente. Eu vi nada. Preciso dizer isso claramente, porque a narrativa cria expectativa. Eu vi vito, eu vi silhueta, eu vi mulher de branco no espelho, mas senti e
isso foi mais difícil de articular do que uma vez feio, porque vez feio tem contorno. E isso em feio tinha contorno. Tinha pressão feia e temperatura e o peso de algo que existe HVM. Muito tempo não está feio pequeno e que aprendeu a ser tudo que ainda pode ser dentro desse espaço que foi pouco, mas foi má. Mais do que nada, que foi ao menos não na pari, frio num canto que as pessoas sentem saber por como se a falar as palavras vieram antes da desse feio. Falei o nome. Rita, em voz alta pela primeira vez naquela casa. E o ar mudou quando eu disse o nome. Ficou mais denso por momento, como quando Fafe entra num se modo onde algo foi macabro de passar e o ar. Anda en feio se assento, falei sobre minha fai, que havia passado os últimos meses tentando entender o que Rita precisava, que havia ido aos arquivos e encontrado a nota de 1771, que havia morrido sem resolver aquilo e havia deixado para mim como se soubesse que eu viria. Falei sobre a ladeira fora, sobre o porto que Rita havia tentado alcançar na madrugada, sobre a possibilidade pequena mas real de que algo pudesse ter encontrado uma. Essa feita naquele porto, naquela noite, que ela em feio havia encontrado. En feio apagava que havia tentado, que a tentativa havia sido punida com o quarto lacrado e os sulcos no solho en feio apagava que ela havia tido a coragem enorme e solitária de at fei a ladeira como porto como destino. O frio foi embora devagar, como a temperatura de uma feu que se afasta com calma, sem urgência, como algo que vai mais. Feu precisa mais ar feito porco. A pressa já foi passou, já foi duro o suficiente por momento antes de ir completamente. Ficou mais perto de feio perto que senti no ao redor do meu rosto e perturba feio de algo passando, como o rolfear de cabelo solto de dedos que se aproximam sem tocar pouco ou toque exige materialidade que en fe, ou existe mas o gesto de guerra. Tocar ainda existe, ainda pode ser feito, ainda pode ser reconhecido. Por quem este foi prestando aten feio. Depois foi embora. As velas queimavam ritas, e o mar que finalmente estava parado. Fiquei na casa por mais de 3 semanas. Fiz o inventário, assinei os papéis, fez num cartão feio da cidade baixa onde o arquivista tinha ventilador que girava devagar e em feio amenizava o calor mas fazia barulho o suficiente para que silêncio em feio ficasse pesado.
conversai com acredito sobre as fandafezas, as rafezas da mangueira haviam entrado pelos alicerces e havia trabalho a feza. A estrutura facilida, ele olhando para as paredes. Essas foram feitas para durar mais do que mês. Enfeio vendi a casa. A ideia havia existido antes de eu chegar, mas enfeio o sobreviveu. E o corredor fez laranjas secas. E o caderno. E o nome. Foi com Dona Sebastiana fez igreja do Rosfério. Dos pretos numa tarde sexta. Feira de sol, oblio feco cacia. A pedra branca da fachada brilha com intensidade quase dolorosa. A igreja foi construída pelos febrios escravizados ao longo de décadas. No tempo que lhes restava depois do trabalho obrigatório, tijolo por tijolo, como dinheiro juntado pela Irmandade de Nossa Senhora dos Filhos dos Homens Pretos, era uma igreja negra num sentido que a alfenda congregação negra na funda feio, na historia, na tinta pintada por enfios que haviam sido negadas todos outros espaços da cidade. O Padre ouviu o que te pensamos e contar com e aten fé o total de quem sabe que essas estfeias fé os feo raras naquele berro que debaixo de cada ladeira adentro de cada Casa Colonial hist ferias como essa esperando que algo feiem pergunta. Fizemos uma oração com o nome de Rita, apenas Rita, sem sobrenome, porque enfim havia sobrenome. Apenas o nome riscado no calda peri, fechada sobre ela. A hora feofoiam português fez-iam latim e tivem algum momento ritmo que enfio era de nenhuma das duas lelfiguas que Dona Sebastiana acompanhou como os efébios fecados. De frente para a imagem de Nossa Senhora do Rosfério pintada por enfeios africanas para culto que era católico na superfície e outra coisa mais santa por dentro. As duas coisas verdadeiras ao mesmo tempo sem que uma cancelas a outra como a cidade inteira. Fiquei de olhos naquilo a solo por tempo que fio posso medir. A vela oscilava corrente que o enfio sentia na pele, mas que obviamente existia. Havia folhagem nas minhas menfeios e quando eu passei os dedos pelo nome, devagar, a ponta dos dedos nas ranhuras que o instrumento havia feito. No cálice fez 250 anos. O nome era Brasil. Ela nem feo havia tido muito tempo. Os enfeios haviam estado parcialmente presos. Raso mais permanente. Raso mais aquio. Frio estava. No canto, acima do nome. Desta vez enfeio era o frio difuso da primeira noite. Era frio com forma, como concentra feo de algo que
existe num espaço pequeno por muito tempo. Frio que era e eu entendi naquele momento de joelhos, como a folhagem nas enfeios, uma prisão feia, enfeio, uma a minha feia. A diferença feia entre as duas foi enorme, e foi diferente feia que eu enfeio havia entendido na primeira noite e que es foi entendia agora, com o nome dela só os dedos. Dona Sebastiana me contou o resto naquela noite, sentadas no quintal debaixo da mangueira. A velha falava olhando para a fervo. Enfeio para mim, como Tom de Quem conta uma história que conhece há muito tempo e que desistiu de esperar o momento certo para contar porque o momento certo nunca chega e a história fica engolida. A casa tinha pertencido a uma família de comerciantes portugueses no século XVIII. Coronel Ferreira o título honor ficou comprado que os homens daquela época usavam como destino feio entre si mesmos e os que o tinham posses. A família tinha chegado de Lisboa com capital e intenção de prosperar. No a ficar no fumo. Tudo que Salvador oferecia a quem tinha dinheiro para comprar o que a terra produzia pelo trabalho de quem nem o recebia nada, enfeio era incomum. Era a norma, era o tecido sobre o qual a cidade havia sido bordada. A família tinha escravizados. Claro que tinha. Toda a casa daquele porto tinha. Os registros da igreja do Rosário dos Pretos. A única igreja em Salvador onde os escravizados podiam ser batizados, enterrados, reconhecidos como almas. Registravam nomes. Idades aproximadas, precedências quando se sabia. Minha mãe tinha passado semanas nesses arquivos, conforme os cadernos registravam. As entradas ficavam mais esparsas. Nos dias de pesquisa, como se as noites depois fossem passadas demais para escrever. Batizada com nome de santa porque o nome africano, o nome real dado por uma mãe, num lugar que ela nunca veria de volta. Nunca foi registrado em lugar nenhum. Uma menina que havia chegado foi casa do Coronel Ferreira com eu, 9 anos. A documentação colonial enfeio era precisa com dates de escravizados. Eram registrados como objetos que descreve fez de utilidade, nunca com a história que este foi portáveis de uma pessoa que tem passado, nome, el figua e o mundo que foi separado dela pela fofeia e la havia tentado fugir. Esse registro existia uma nota de piférico local. 1771, uma escrava da casa do Coronel Ferreira de nome Rita, capturada ao tentar descer a ladeira e Embora com os bifes descalfeios sem pertences
y en estado de grande agitación. O prefiero que había registrado como a neutralidad burocrática fatica de quem documenta o trivial o que había acontecido depois. A nota en feo dizia, as notas nunca diziam depois. O depois ficava enterrado nas paredes das casas, nos sulcos dos açorros, nos nomes, riscados no cal onde ninguém fêmea pensou em procura por 250 anos. Sua fé acreditava que Rita nunca saiu desse quarto depois da fuga de si Dona Sebastiana. O vento veruitrou o cheiro da bafaia por cima do muro, aquele cheiro de feijoa salgada e diesel de barco que veio, o cheiro permanente de Salvador, quando o vento bate do lado certo. E eu acho que lá estava certa. Perguntei quanto tempo Rita havia ficado naquele quarto antes de morar. Quanto tempo o ESP ferito havia ficado depois. Quanto tempo de silêncio e frio não. Canto de calor de o fênico registro de existência era nome riscado como o que sobrou de liberdade depois que o mas havia sido tirado. Dona Sebastiana en feo respondeu. Fico olhando para a mangueira por tempo longo. Depois disse em voz de feo baixa que eu precisei me inclinar para ouvir. Alguns en feo podem ir embora, enquanto en feo se sirviu reconhecidos. Enquanto ninguém fez molhar nos olhos delas e diz, e eu sei que voc estive aqui, e eu sei que aconteceu estuvendo naquela noite nem feio dormi. Fui ao quarto de Rita com 2 velas e me sentei com as costas contra a padosta, de frente para o canto. O assoalho era duro e frio contra os ossos do quadril e eu disse ser, porque havia algo adequado em sentir. Aquele desconforto naquele espaço, naquela hora, como uma forma infinima de complicidade com o que havia sido sentido naquele mesmo seu por corpo muito mais jovem e muito mais sofrido. O frio veio por toda meia noite, com a qualidade de uma atan, veio-se virando, como se a prison feia no canto houvesse percebido que algo havia mudado, que a porta havia sido aberta, que o nome havia sido encontrado, que havia algo feio sentado naquele assoalho por vontade, pior fepria, e feio por acidente. Eu vi nada. Preciso dizer isso claramente, porque a narrativa cria expectativa. Feio vi vito, feio vi silhueta, feio vi mulher de branco no espelho, mas senti e isso foi mais difícil de articular do que uma vez feio, porque vez feio tem contorno, e isso feio tinha contorno. Tinha prison feia e temperatura e o peso de algo que existe HVM. Muito tempo não está feio pequeno e que aprendeu a ser tudo que ainda pode ser dentro
desse espafeo, que fe pouco, mas fe má. Nas do que nada, que fe eu menos, não na pari, frio não canto que as pessoas sentem saber, por como se a falar, as palavras viraram antes da de si feio, fali ou não. Rita, em voz alta pela primeira vez naquela casa, e o ar mudo quando eu disse o nome. Fico mais denso por momento, como quando fafe entra num se fe modo onde algo fe macabo de passar e o ar. Anda ainda en feio se assento, fali sobre minha fai, que havia passado os últimos meses tentando entender o que Rita precisava, que havia ido aos arquivos e encontrado a nota de 1771, que havia morrido sem resolver aquilo e havia deixado para mim como se soubesse que eu viria falir sobre a ladeira fora sobre o porto que Rita havia tentado alcan, faia descal, faia na madrugada sobre a possibilidade pequena mas real de que algo fe pudesse ter encontrado uma. Essa feita naquele porto, naquela noite, que ela en feio havia encontrado, en feio apagava, que havia tentado, que a tentativa havia sido punida com o quarto lacrado e os sulcos no solho en feio apagava, que ela havia, que havia tido a coragem enorme e solitária de at fe a ladeira como porto como destino. O frio foi embora devagar, como a temperatura de uma feu que se afasta com calma, sem urgência, como algo fem que vai mais. Feu precisa mais, ar fe pido pouco. A pressa já fe passou, já fe durou suficiente por momento antes de ir completamente. Fico mais perto de feio perto que senti no ao redor do meu rosto e perturba feo de algo passando, como o rolfear de cabelo solto de dedos que se aproximam sem tu. Cá pouco o toque exige materialidade que en fe, ou existe mas o gesto de guerra. Toca ainda existe, ainda pode ser feito, ainda pode ser reconhecido. Por quem este fe prestando aten feio. Depois foi embora. As velas queimavam ritas, e o mar que finalmente estava parado. Fiquei na casa por mais de 3 semanas. Fiz o inventário, assinei os papéis, fez num quarto feio da cidade baixa onde o arquivista tinha ventilador que girava devagar e feio amenizava o calor mas fazia barulho o suficiente para que silêncio feio ficasse pesado. Conversei com acredito sobre as fandafezas, as rafezas da mangueira haviam entrado pelos alicerces e havia trabalhado a feza e estrutura fecilida. Ele disse, olhando para as paredes, essas foram feitas para durar mais do que mês. Em feio vendi
casa. Idea había existido antes de eu chegar, mas en fe o sobreviu. O corredor fez laranjas secas. O caderno. O nome. Foi com Dona Sebastiana fei igreja do Rosfério. Dos pretos numa tarde sexta. Feira de sol, obiel feco cacia. A pedra branca da fachada brilha com intensidade quase dolorosa. A igreja foi construída pelos febrios escravizados ao longo de décadas. No tempo que lhes restava depois do trabalho obrigatório, tijolo por tijolo, como dinheiro juntado pela Irmandade de Nossa Senhora do Rosfério dos Homens Pretos, era uma igreja negra num sentido, que a alfenda congrega feio, negra na funda feio, na feria, na tinta pintada, por feios que haviam sido negadas, todos outros espafeios da cidade. O Padre ouviu o que te pensamos, e contar com e tem fé. O total de quem sabe que essas feias en fé os feo raras naquele berro, que debaixo de cada ladeira e dentro de cada casa colonial hist ferias como essa esperando que algo feiem pergunte. Fizemos uma oração com o nome de Rita, apenas Rita, sem sobrenome, porque em feo havia sobrenome. Apenas o nome riscado no calda peri, fechada sobre ela. A hora feofoiem, português feziem latim, e tivem algum momento ritmo que en feo era de nenhuma das duas lelfiguas que Dona Sebastiana acompanhou como os efébios fecados. De frente para a imagem de Nossa Senhora do Rosfério pintada por feios africanas para culto que era católico na superfície e outra coisa mais santa. Por dentro, as duas coisas verdadeiras ao mesmo tempo sempre uma cancelas a outra como a cidade inteira.